Ngwi pyaw kabu gara ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang hkrung ai mungga htawn tsun na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Jinghpaw masha ni Karai Kasang hkrung ai mungga lu la ai, Karai Kasang hpe nawku chye wa, Karai Kasang hte hkau chyap wa ai, dai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham ai shaning 100 ning jan sai re. Ndai gaw anhte a matu kaba dik ai Karai Kasang a kumhpaw kumhpa re. Shinggyim masha langai mi sumsing mungdan du wa lu na matu Karai Kasang hpe chye ra ai, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham ra, dai wa chyu sha sumsing mungdan shang lu ai re. Ya dai ni anhte Jinghpaw masha ni ndai ram galu kaba wa gaw, Karai Kasang a kabu gara shiga hkaw tsun ai sasana sara kaba ni a chyeju rai nga ai zawn, Karai Kasang a lam woi madun ai, Karai Kasang bai ahkrai la ai majaw mung rai nga ai re. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, Madu Yesu Hkristu hpe n lu la ai Hkristan nawku htung hpe dai ni n hkan ai Karai Kasang hte anhte ni daw hka ai hku nna, nat jaw htung hku nna, shai naw n nga nga yang, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, dai ni ndai madang du lu na ngai zawn n nawn nngai. Ya dai ni, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, mungkan e dan hkung wa ai, mungkan hta dan dawng wa ai, ndai gaw Karai Kasang hpe lu la ai, mungga hkan ai majaw re, ngu nna ngai kam ai. Ya, sara kaba Dumau Naw lata de e, Chyum laika ap ya ai shani, shaman ga hte dagam ga lahkawng ep di na jaw ya, nanhte Jinghpaw ni nat jaw htung de bai nhtang mat wa nna, Karai Kasang mungga n hkan ai, mi na kaji kawa ni a lagaw hkang hkan nna, asak bai hkrung ai rai yang, mungkan hta mat mat ai amyu tai na re nga, dagam ga tsun kau da ai. Nanhte ndai Chyum laika hpe hkan, Chyum laika hpe hti nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, asak hkrung ai rai yang, mungkan hta e dan hkung wa amyu, mungkan hta galu kaba wa amyu tai na re nga, dagam ga hte shaman ga ep di nna jaw dat ai. Shaloi gaw, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, mungga hpe hkan ai amyu, Chyum laika mu hti ai amyu, Karai Kasang hpe nawku ai amyu tai wa shaloi, mungkan hta dan dawng ai amyu tai wa, ndai gaw dik hkra kaba ai anhte a matu, manu dawdan n lu ai shaman ai chyeju rai nga re. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte lai sai shaning 200 ning ram maga de, anhte Jinghpaw amyu sha ni gaw htum mat mai ai amyu re. Ndai Jinghpaw amyu ni shaning 5 shaning nga jang, mungkan kaw na mat mat na amyu ni re nga na tsun ai. Jinghpaw num 100 ama shangai yang da, 80 si ai da, tsa lam shang hkun sha nga, dai hkun kaw nna, shi gaw jahten jabye re da, 10 sha kaja ai nga, kalang gyi maksa ana hte si htum mat hkyen sai amyu ni, kala ta yoga ana hte si htum mat hkyen sai amyu ni re. Rai timung, anhte hpe Karai Kasang tsawra ai majaw, Wunpawng myu sha ni hpe hkye hkrang la na matu, sasana sara kaba ni hpe dat dat ai. Dai ni praw na wa, ndai gaw Karai Kasang a shaman ai chyeju re. Anhte nat jaw htung gaw, nam mali kaw hkrai galaw ra baw rai nga ai. Nat jaw rung langai mi hpe galaw lu na matu, hpun kawa lahpaw pali, nam maling hpun kaba hkaraw, hka rum, bum ni nga ra. Nat jaw htung gaw, dai ni n lawm n mai rai nga. Dai ni nat jaw htung sha naw, anhte ahkan nga yang gaw, pa ga du wa na, layang ga du wa na ngu gaw, tsap kawp n mai myit ai. Dai ni nat jaw htung myit masa naw rawng ai, anhte Jinghpaw amyu sha nkau mi gaw, nan nan naw rai nga ai, mare shingnawm sin mayu, myu ga, pa ga, nta wang kaba lu jang, masha naw kachyaw jang n chye nga, garu kachyi nga n chye nga, shani shana, mawdaw tit tit dum, pawn pawn dum tsang jang, myen num nye hkring hkring gat wa dut ya tsang jang, magyi malu dan e, n gwi mu, n chye mu, n chye nga nna, dut sha kau, gala ni hpe dut ya kau, mawa ni hpe dut ya kau, myen ni hpe dut ya kau nna, mare shingnawm de htang hpau hpai nna, sin mayu ai myit masa naw nga. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, anhte na myit masa hpe tsaw nna, Madu Yesu Hkristu hpe lu la sai re ai majaw, anhte ni nat jaw htung de zawn anhte bai n mai nhtang wa ai. Ya sara kaba Dokta Awla Han Seng gaw tsun da ai, num htet num ra ga tsun da ai. Nanhte Jinghpaw amyu masha ni da, Yesu hpe lu la ai shani, nat jaw htung de bai hkum nhtang masa nga, tsun da ai. Dai ni nat jaw htung de nhtang mat wa shing ndai, Chyum laika n hkan ai, Karai Kasang hpe shingdu tawn kau ai rai yang, amyu ting, anhte Jinghpaw amyu ting n htum tim pyi gaw, anhte amyu ting mai htum wa ai. Jinghpaw mungkan ting n hkan jang, Jinghpaw mungkan ting htum wa na rai nga. Rai tim, dai ni anhte Jinghpaw mungkan hku nna madang hku tsun ga nga yang, Chyum laika hpe hkan ai amyu, mungga madat ai amyu, Karai Kasang hte hkawm sa ai amyu re majaw, galu kaba wa ai. Dai majaw, dai ni anhte kun dinghku langai hkrai mu, Karai Kasang a mungga hpe hkan shatup nna, Karai Kasang a mungga hpe tsawra nna, Karai Kasang de hkawm sa re yang, kun dinghku dinglawt lu na re, mare dinghkan yang mare dinglawt lu na, amyu sha dinghkan yang amyu sha dinglawt lu na, ndai gaw, sara kaba Doctor Ola Hanson a numhtet numra ga hta mung lawm nga ai zawn, Chyum laika ap ya shani, dagam ga hte shaman ga shalawm ai hta mung lawm ai re majaw, dai ni anhte hkan mai re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 135 daw kaji 4 hta, Yehowa gaw Yaku hpe lata la nna, Israela shi a sali wunli rai nga ai da. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe lata la ai. Yaku gaw Israela amyu masha ni a kawa daju tai wa ai. Shi kaw nna Israela byin wa ai. Ndai gaw Karai Kasang lata la ai rai nga ai. Dai ni Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang lata la ai zawn, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe mu, mungkan hta e amyu baw kaba langai mi shatai na matu anhte hpe si htum mat hkyen sai amyu kaw na anhte hpe bai lata la ai gaw, grai kaba dik ai lam rai nga ai. Ehpesu laika daw kaba 1 daw kaji 4 hta, anhte gaw tsawra ai myit hte shi a man e chyoi pra ai ni hte mara n rawng ai ni tai wa u ga nga, ginding aga garai n lat yang nna, shi anhte hpe Hkristu hta lata da ma ni ai. Dai ni anhte sak hkrun lam, hkum dek shagu, hkum ngau shagu, amyu, anhte Jinghpaw, anhte Kachin ni hpe Karai Kasang gaw ginding ga garai n lat yang kaw na, shi anhte hpe Hkristu hta lata da anhte amyu rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ni gaw Karai Kasang nga ai, ngu ai hpe nat jaw prat kaw na anhte hkap la kamsham ai ni re, shan hpyi laika lu ai amyu ni re, kaning rai ningsing htawng hta hkawm sa tim Karai Kasang anhte hpe tsawra na anhte hpe hkye hkrang la ai. Anhte nat jaw prat hta gaw, manu mana rai na, ra mara ai na, sak hkrung ai ni rai nga. Ya dai ni anhte nkau mi America du mat wa, Japan du mat wa, New Zealand, Hong Kong du mat wa, Aussie du mat wa, Canada du mat wa jang nkau mi, bum ga de grai marit ai ni nga ai zawn, nkau mi gaw American tai nan mat ai ni nga, nkau mi gaw, wo, Korea re a mayu na, anyaw sayaw nga tsun mat wa ai ni nga. Dai ni anhte maigan galaw ga mi du timung, anhte mare buga de anhte myit dum ra ai. Dai ni anhte mare buga de wa hkyi hkrai naw rai nga, bum ga de, wo, u hkyi hkrai, dumsu hkyi hkrai naw rai nga, dum ra. Anhte a bum ga hpe n mai malat ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Karai Kasang hpe lu na, galu kaba wa she, moi mi gaw, mungkan e, Jinghpaw ngu ni mi gaw, ra mara, matsat shapat, manam jagram, ya man maya nna, hkum bai hkang hkrai hkrai, ya man hkang hkrai hkrai nga na, asak hkrung ai ni rai nga. Manu mana kam mara ai na asak hkrung. Num anhte Jinghpaw ni gaw da, free sex re nga, la ni hpe gade pu zaw timung, gumhpraw n la ai da. La ni gade gamu tim gumhpraw n chye hpyi ai nga. Dai ni na anhte Kachin num ni, Jinghpaw num ni gumhpraw grai chye la sai nga tsun ai. Gumhpraw chye la sai nga na. Ndai gaw madang tsaw wa rai nga, prat dep wa ga rai nga. Moi prat mi gaw, Jinghpaw numsha ni hpe mi, Jinghpaw la ni mi gaw, sharaw wa htim hku, i sa lam e dun, hpun hta sa lam e dun, hkana pa sa lam e dun, hkaja sa lam e dun, kamung dum ai shana gaw, shabrang ni hkrai pyaw ai shana rai sai, nta nshawn shang ai shana, kabung dum ai shana, i, ja ram ai wa ngan ni gaw mahkawn dun she dun, dun she dun, mahkawn ndang dun ai brang ji ni gaw mahkawn lu dun ai shabrang ni hpang ai lagu hkan nang nga lagu yu, hkan madat, shaloi wa hpang pawt ai na nga ai ma kasha ni. Yi, aku nang gaw masha hpawng kaw wa dun she dun, dun she dun, ngai n hkraw ya na mu n re wa, hkraw ya na she rang wa dan gaw n di ra nga. Jahkring ga shaga htum n htum le hte wa hpang ashun, numhpu hpre hpre nga, lahpra hpre hpre nga ngoi. Ma kasha ni hkyik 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 nga mayu mi le. Shalawng gade gaw, tsu ngoi ai gaw mi re, nat ngoi ai gaw mi re, ndang kanu ngoi ai gaw mi re, ningsin hkrung wang. Dai ni anhte Jinghpaw amyu ni dai hku nna nga lai wa. Dai majaw dai ni anhte gumrawng na lam hpa n nga, ya Karai Kasang hpe lu ai shani kaw na anhte amyu masha ni galu kaba wa. Dai majaw tsawra nu wa ni e, sasana sara kaba ni, anhte hpe numhtet numra kau da ga ni hpe mung dai ni anhte myit dum na grai ahkyak ai. Ya sara kaba, Doctor Ola Hanson numhtet numra ga tsun kau da ai hta, nanhte Jinghpaw ni da nat kabai kau ai shani, ningji ningwoi ni hkan hkrat wa grai reng tsawm ai htunghking ningli ni hpe hkum kabai shalawm kau ga, shi htet kau da ai. Anhte a kaji kawoi ni hkan hkrat wa ai, grai hpu reng ai, grai tsawm ai htunghking ni hpe hkum kabai shalawm kau nga tsun ai. Masham hte htunghking hpe e mahkri shawn la she re, Kasang hpe lu la ai, mungga lu la ai, shaning 100 ning hpring ai, AD 1977 nawng nang hta galaw ai shaloi, ndai sara kaba a numhtet numra ga hpe myit dum ai i, Nanhte Jinghpaw ni nat kabai kau ai shani ni, ningji ningwoi ni hkrat hkrat wa ai, grai reng tsawp ai, htunghking ningli ni hpe hkum kabai shalawm kau nga. Dai majaw manau hpe grai myit yu nna, KBC a makam masham a kaji kawa ni, punghpraw punglaw sara kaba ni law law, akyu hpyi shaman ai, akyu hpyi san seng na, akyu hpyi nna manau hpe shachyoi shapra la nna, manau nau ai. Dai ni manau nau shut na si wa ngu n nga ai. Hpa majaw nga yang, ndai manau gaw Karai Kasang kaw ap kau sai, ndai htunghking gaw Karai Kasang hte mahkri shawn na shachyoi shapra la sai majaw, dai ni padang manau, sut manau, n re ni, jaw 100 ning hpring jaw poi shaloi manau nau, 75 ning ja, 75 ning lungseng ju bali manau bai, dai ni gade she pyaw ai mungkan hta gade she hkrak ai htunghking hpe anhte lu la ta, Karai Kasang a shaman chyeju re. Dai majaw dai ni htunghking hpe akyu hpyi nna san seng la shachyoi shapra la ai, la mai ai hte hpe la ai, n la ai hte hpe tawn ging hpe tawn kau ai, ndai gaw grai kaja lam re. Dai ni amyu langai mi ngu gaw htunghking n lu jang, kaman sha re. Ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng gaw htunghking hpe atsawm rai nna, jum tek hkang ai nawku hpung kaba lahkawng nga, Roman Catholic hte KBC re. Laga ni gaw Karai Kasang hpe gade tsawra ai nga tim, Jinghpaw sara Jinghpaw rai timung, laga hpung de shang mat nna, Jinghpaw hku mungga n hkaw sai, nawku jawng gaw Jinghpaw hpung up dung tim, hpung masha ni yawng Jinghpaw rai timung, Myen hku hkrai nawku mat sai. Ndai ni gaw hkalup hpung gaw hkalup hpung re, rai timung, Myen mungdan hkalup hpung ginjaw, Myanmar Baptist Convention, MBC kata kaw n rawng ai hkalup hpung, MBC a shinggan de na hkalup hpung ni rai nga. Dai majaw, MBC kaw gaw lu myu tsu hte de dan da ra ngu ai, nga ai, myu sha lam hta madung tawn ai. Lu myu tsu hte de dan da ra, rai timung, anhte gaw makam bung ai. Htunghking hpe mung tsawra ai, amyu hpe mung tsawra ai. Dai lam rai nga, ya nkau mi gaw htunghking n galaw ra sai da. Ndai gaw nat jaw htung re da. Ndai grai sara kaba ni kyu hpyi nna san seng shachyoi shapra la shanhte n chye sam ai, n hkap la sam ai. Dai ni htunghking hpe jahpoi jahpyak ai, tara hkaw sara ni mung gang e n kam madat ai. Anhte gaw htunghking hpe naw ai n rai, htunghking hpe Karai Kasang jaw ya ai re ai majaw, anhte gaw manu shadan nna, jahpu sheng nna, akyu rawng ai hku na jai lang ai, manau nau na Karai Kasang hpe shakawn ai hku na jai lang ai. Ndai gaw grai hpu rawng ai lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte htunghking hpe n mai kabai kau ai. Ya kayin ni gaw Madu Yesu Hkristu hpe lu la ai shani, htunghking ni hpe kabai kau ma ai. Shaloi kayin amyu ni gaw hpa baw da, amying shamying yang, Tsaw Chit Tu da, Tsaw Mawng Mawng Awng da, kai, Myen mying n kam shamying ai majaw, Tsaw Henry da, Tsaw Henry hte hpa baw seng a ni kayin mying. Dai majaw, dai ni anhte gaw kayin ni zawn n rai na grai ahkyak ai. Kayin ni gaw Yesu hpe lu jang htunghking tawn kau ai. Dai majaw, htunghking mat mat wa, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw htunghking hpe Karai Kasang jaw ya ai htunghking re ngu hpe atsawm sha tsawra nna, anhte ni jai lang chye yang grai manu dan ai. Amu magam bungli galaw timung, ip timung, rawt timung, sha timung, Karai Kasang hpung shingkang matu hku galaw jang gaw, Karai Kasang ra sharawng awng ai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 33 hta, Karai Kasang lata la ai ni hpe kadai wa mi mara shagun lu na a ta? Karai Kasang gaw dinghpring shangun ai wa rai nga ai. Isaya laika daw kaba 48 daw kaji 22, Madu Yehowa ning nga ai, yu u, ngai gaw maigan amyu ni hpe nye a lata ladawn nna, amyu baw ni a man e nye a daw nhkawn sharawt na we ai. Shaloi shanhte gaw na a shadang sha ni hpe pawn let, na a shayi sha ni hpe lahpa hta hpai let woi wa na mara ai. Anhte Wunpawng myu sha ni Hkristu hta galu kaba wa ai amyu, Hkristu hta e myit hkrum ai amyu, Hkristu hta e myit langai sha amyu tai wa lu na matu gaw mungga re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni gaw nawku hpung law law paw pru wa prat, grau nna gaw chyan ma chan ta nawku hpung ni paw pru wa prat rai nga. Dai majaw, dai ni anhte a makam masham hpe dai ni anhte shangang shakang na grai ahkyak ai. Anhte gaw hkalup hpung masha, hkalup makam hte Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Laga hpung yamu Karai Kasang kasha re rai timung gaw, anhte gaw hkalup nawku hpung gaw hkalup hkam la ai. Hkalup hpung nawku hpung hta dai daw lamat hkam la ai. Hkalup hpung up shara wa shaman ya ai. Ndai nawku makam masham hte Karai Kasang woi la ai ahkying aten du hkra, Madu Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham nna, anhte a makam, anhte a htunghking hpe tsawm jahtap let, anhte a makam hta shangang shakang nna, Hkristu hta kaba wa amyu tai na grai ahkyak ai. Ya, Sara kaba Dokta Ola Hen Seng gaw, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe sasana galaw nna shi Amerika mungdan wa mat ai. Shi si wa na dingtawn e, Madu jan gaw, Nang wa e, nang hpa baw sha mayu n ta? Tsawra e, nang hpa baw sha mayu n ta? Nga san ai shaloi, sara kaba Doctor Aw La Hen Seng gaw, Jinghpaw shat kada la wa rit, Jinghpaw shat kada sha mayu nngai, nga tsun ai. Jinghpaw shat kada hpe gade marit ai, Jinghpaw shat kada hpe gade sha mayu ai. Kanang na Amerika ga gara kaw na shat kada la wa na. Ya sara kaba Doctor Aw La Hen Seng gaw, hambak ka n hpyi ai, barbecue n hpyi ai, hotpot n hpyi ai, anhte Jinghpaw ni mi gaw shat kada hpe n sharawng lu, shat kada hpe n sharawng lu. Hpa baw sharawng ta nga yang, barbecue seng nga jang, kagat she kagat, nawku jawng sa ga nga jang, kadai n kam sa, barbecue jaw sha na nga jang, barbecue seng de she hpring, hotpot seng de she hpring, mala seng kaw seng de she hpring, aw sa hpye seng de she hpring, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe gade tsawra ai. Dai majaw sara kaba Doctor Aw La Hen Seng gaw, htam de hpang de, shinggyim masha bai sa paw ai rai yang, masha bai sa tai ai rai yang, ngai gaw, Kachin amyu she sa tai sa na, Kachin amyu she sa tai mayu ai, Jinghpaw amyu she sa tai mayu ai, nga tsun ai. Anhte hte gaw, Amerika du jang, American tai mayu, Korea du jang, Korea tai mayu, Miwa mung du jang, Miwa tai mayu, mungdan masha amyu kaba tai mayu. Dai ni, sara kaba Doctor Aw La Hen Seng shi a prat htum hkra Jinghpaw amyu sha ni a matu ap nawng wa sai. Htam de hpang hte amyu bai sa tai, masha bai sa paw ai rai yang, Jinghpaw she tai mayu ai, nga, Jinghpaw hpe grai tsawra ai wa re. Dai majaw, sara kaba Doctor Aw La Hen Seng, anhte a chyeju madu, anhte hpe sasana galaw ai wa pyi gaw, Jinghpaw shat kada hpe grai sharawng awng ai, htunghking hpe hkum kabai kau da, htunghking hpe hkum kabai kau da, grai hpu reng ai htunghking ningli ni, tsawm la ai htunghking ningli ni hpe hkum kabai shalawm kau nga, Yesu hpe lu ai shani, nat jaw htung de bai hkum nhtang masa nga, num htet num ra ga hpe, dai ni anhte myit dum nna, anhte a makam masham hpe shangang shakang na htunghking hpe mu matu na Karai Kasang hte shachyoi shapra nna, tsawm htap ai htunghking langai hku Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam hta e jai la nna, Hkristu Yesu hta kaba rawt wa ga law, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga kadun mi hte n-gun jaw ai. Na la sai Wunpawng myu sha ni yawng hkra hpe Karai Kasang grau htum ai chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.